Kuumania na maumiro ja nthiguru kiri igeranio macukurune wodine ya Ganga iria iri Maara, nandi akari ba wodi iu ni beejite amwe gutwaa ntaira cia gucokaniria cukuru kenda boona mpumi injega batongeretwe ni munene Mugambi, uria niwe mukariri giti wa murandi juju. Akari baba bariuga ni bariungite macukuru ja kwenda kumenya niki aritwa bakugwa kiri igeranio bia kinthiguru na kumenya jamwe ja mathina jaria jabarumirite, na kwou ni bambiritie rugendo rwa gucokia ukumio bwa Ganga mathomone. Mate Mugambi ni agutwacio. Kenda gukiria kithomo kiri wandi ya Ganga, atongoria, aturi na nkinya agwati mbaru ba kithomo kiri wandi ya Ganga ibanyuirite na kamwe gutigira bakugwata kithomo mbaru na nkinya gugiukiria. Tukauria twi community, if you are not, kethirwa wi muciari na wi mwarimu, what about us? Tuumba gusupport atia? Kwogu iu niyo irari agenda, key agenda ya turiumba kuungana atia tuumbe ku give back kiri these schools, na nikenda tuumba kwona performance igi improve, working conditions cia arimu igi improve, environment ya arutwo aria igi improve. Gikundi giki gitongoretue i munene Mugambi ariuga ibwega wana atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya guntu kuria kungi kuthungira, kenda kumenya kiria gituraa gikirijaga kithomo kiri wandi-ini ya Ganga. This ward twaugaga ke gitabura in the Maara constituency. Uyo still in Maara sub-county, this ward has consistently igikamaga, sorry, igikamaga bottom five out of five. Nio baingaga mwisho kabisa. Year in, year out, five out of five. Five out of five. Kwogu, we cannot sit back na tu relax. So leaders, we come together, let's chart the way forward, let's rally around this cause. Kuringana na kiama ba Baganga, ithiritwe ikiria kiri gicigo mbunge kia Maara gwa mpumi cionthe cia kigerio iraumira. Twaraithiriria twina Kirumi Primary, iria tukwona nontu mibango ino ni yambiririe gatene kidogo, ni kwaririe ciana. Twaraithia twona kwina improvement, nontu buria bagwete mwaka muthiru wa 2022 ni turonire ba improvite. Na kwogu nio chairman onire kwina giuntu giki no kiumbe gukiria cukuru cietu, na kwogu atwita muthenya umunthi, na nikenda tugwataniria turi atongoria bonthe, na nikenda tuumba kwona tugukiria cukuru cietu o buria ukaumbika. Barikiritie na kuromba ngwataniro na nkinya urumwe kenda kumbanithia kanyua ga gukiria kithomo. Ti Ngai ombite gukiria, na tumbe gukiria bau betu, nontu aithiria, especially primary school ciana itikurutha wega. Some of them nontu we are not there for them, na gitumi ngwita ti utinde tugwatane as a community, regardless ya status yaku, ikethirwa wi mwa siasa or not, tukinaiga mantu ma siasa ndi buru, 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 twambe tucenjie community, nontu that is the only way tukethirwa twina a better tomorrow. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.